Ok, tikisoko zegny anao zo ty mbola mizaha trany agnatin'ny programme fampivoaran-tegna ty ato. Antsika niany ndraiky zegny antsika agnazava hoe raha ohatra ka hitanao amizegny zegny ny passion-nao zegny, le raha tianao zegny. Izy koa fa hitanao amizay zegny ny raha tianao zegny, ino zegny ny raha tsara andeha hitsabonao amizegny zegny amin'ny fotoana ahitanao ny passion-nao. Ny raha raiky tegna tianao zegny. Izy koa fa hitanao amizay zegny raha raiky tegna tianao de karaha ty amizay zegny entinao mitsabo izy. Am'le raha tiagna zegny am'le raha tiagna zegny tsy mifidy na ino raha tianao fa am'farany zegny mila hainao mamadiky zegny ho business, avadikinao business zegny izy am'farany zegny. Fa am'voalohany zegny bôjo malôha. Mila bôjo zegny izy amin'ny voalohany malôha satria antony agnanaovanao izy bôjo zegny angalanao le expérience. Angalanao expérience zegny izy am'voalohany zegny. Raha ohatra ka anao zao ty zegny passion-nao mampianatra comptable, karaha ty amizay zegny tsabonao. Mila magnampy ôlo andrivony, millions de personnes na milliards de personnes zegny anao amin'ny fahaizanao ny comptable zegny. De tany andehananao zegny raha ohatra ka fa agnampy ôlo maro izy zegny anao de agnatin'ny raha ty ato zegny. Ohatra hoe zava tsara agnazavako izy aminao a. Ohatra hoe comptabilité publique. Exemple antsika ito izy io comptable public. Miezaka koa zegny anao mbesa izy io mbesa mizaha anao magnamboatra koa zegny anao karaha ninga raiky ty koa anao magnamboatra vidéo karaha ninazy ty zegny anao agnazavanao fa hoe karaha ty zegny le tsy nisasaka anao io magnamboatra izy amin'ny voalohany io magnamboatra anao vidéo karaha io zegny karaha ataony magnazava ty zavanao mihitsy karakory fagnazavany i raha ty zegny resaka comptable ty zegny. De alefanao amin'ny andrivo millions de personnes zegny agnazavanao hoe karakory zegny le comptable zegny. Izy io zegny tsy mifidy na ino raha hainao zegny, na ino raha hainao. Ohatra zao hoe mahay misaoma laboly zegny anao, ohatra hoe expert, atsika mizaha expert football. Hitanao zao ty io expert en football. Izy io magnamboatra koa zegny anao izy io zegny na hevitra zany raha hainao na de hevitra zany raha hainao ilaigna zegny fagnanaovanao izy ohatra le vitan'ny ôlo ty koa zegny andesinao agnampy ôlo andrivo karaha ataoko magnampy anao zao ty ka zegny amin'ny fotoanany ahaizanao passion-nao ny raha raiky tianao zegny ino raha tianao amin'ny fotoanany ahaizanao ino raha tianao zegny ty amizay zegny raha tsabonao mandeha magnampy ôlo maro zegny. Ohatra zao hoe raha tiako zao ohatra hoe mitondra tômôbily na hoe mitondra tikitika zegny mbesa mizaha vidéo tsika pour drive
Hitanao io? Izy io. Magnamboatra ka zegny anao vidéo karaha ty entinao mampianatra olo mitondra moto zegny. Ataontsika hoe asa mba hitanao tik-tik. Ya, izo horogravy tik-tik. Araha za zao nagnamboatra vidéo karaha ty ka ampianariko anao hoe karakory atao mitondra tik-tik. Satria anao zao mety mba mitondra tik-tik anao fa tsy hainao zegny karakory atao mitondra tik-tik. Ambesa antegna zavako izy aminao sur table tsika avy eo magnano tonga de sur terrain zegny hoe karaha ty atao mitondra tik-tik. Izy eo amin'izay zegny raha ohatra ka passionao zegny amina tik-tik, article-nao zegny ny fagnazavagna i raha io amin'ny tegna le fahaizanao izy. Satria anao zegny mila expert mihitsy anao eto. Anao zao io izy hoe nga magnazava karakory atao mitondra tik-tik. Izy io isika viavy zao magnazava hoe karakory atao mitondra tik-tik de azavainao zegny amin'ny passionao zegny. Izy io karakory zegny atao mitondra tik-tik agnatiny 5 minutes zegny de magnazava koa zegny anao amin'ny passionao zegny hoe karaha ty momby raha araiky io. Ilaigna zegny anagnanao izy passion voanalohany, passion. Satria raha ohatra ka passionnao zegny izy amin'ny fotoana io, digninao zegny miharitry na mbala tsy mahazo vola amin'ny voalohany. Fa ilaigna zegny ny fanagnanao ny patience. Agnatin'ny patience zegny anao mba ho be the best. Mba anao zegny tegna mahay le raha, tegna mafy le raha zegny entinao magnampy olo maro zegny. Karaha zay zegny raha ohatra ka amin'ny fotoanany ahaizanao hoe ino ny passionnao zegny de karaha zay zegny tsabonao. De ngala exemple magnaraka koa tsika hoe ohatra hoe mahandro vary. Anaka mahandro vary raha tegna haiko, passionnaka zegny mahandro. Ok, tsy magnino zay. Exemple antsika eto zava fa agnany misy olo tsy mahay mahandro vary, tsy maintsy mizaha vidéo malôha anao karakory atao mahandro vary. Izy zao ty hitanao zao sarina vary ty hoe how to cook perfect rice every time. Raha ohatra ka anao zegny tandro vary isan-dera karakory ariky atao mahandro vary. Ty amizay zegny mangalatahaka. Zay formule zay, mangalatahaka. Satria raha ohatra ka anao zao ty zegny mpianatra avy à l'école, formule regninao ndraiky tsy mahazo mangalatahaka. Izy ky formule zay entinao amina fiaina, diso anao zay ary tsy ho takatra anao tanjogny tenao tsabogna. Fa amin'ny fiainana zegny mila mangalatahaka zegny. De alainao tahaka zegny vidéo ty mba mitsabo koa anao. Mitsabo koa anao hoe karakory ariky atao mahandro vary. Tsy haiko na amina zomaty izy io, tsy haiko na amin'ny charbon na amin'ny gaz, réchaud gaz. De alainao tahaka amin'izay zegny magnazava karaha ty zegny atao mahandro vary. Raha ohatra ka manicure na pédicure zegny anao io, tsy hoe ya karakory zao mba atao mba ho tsara sora. Zay zegny asa zay zegny raha hainao mahakasiky ny beauté. Karakory atao mba mahatsara sora, azavainao zegny zegny. Hitanao zao ty magnazava izy. Zava zao 3 millions de vues ty. 3 millions de vues zegny izy magnazava hoe ity aby raha ataonao ankatsara soranao. De magnani koa zegny anao mba magnamboatra ka zegny anao mba misy anao mba hitan'olo. Satria passionnao zegny izy eo, ino raha tianao. Zay zegny mila fantatranao amin'ny voalohany zegny hoe ino raha tianao entinao agnampy olo. Satria plus que mahay maro zegny olo, plus que anao hay faly, plus que anao zegny mety ahazo vola zegny izy ka hainao mamadiky raha igny ho business zegny. Donc zegny amadiky izy ho business zegny raha ohatra ka mbola tsy hainao amin'igny zegny tsara zegny ny fandefasanao DM aminaka message privé Facebook zegny agnazavako aminao antsitsipriny hoe karaha zao zegny le système entinao amadiky izy ho business malakilaky zegny amin'olo maromaro ndraiky mba misy ahita raha araiky tsy aboinao zegny ke
atokisiko zegny anao mitandregny, atokisiko anao nizaha fa hitanao zegny raha igny ramorama, izy misy karazagna tipiny, de izy hoe jusque fangalagna tean-tsofigny zao hitanao jusque magnano rosé lèvres zegny hitanao aby, jusque raha jiaby zegny hitanao, de karaha zay zegny ataonao amin'ny passion-nao zegny. Atokisiko zegny anao sabony agnatin'ny chaîne ty ato, atokisiko zegny anao nagnamia zemo amin'ny vidéo nataoko ty, ary atokisako koa zegny anao irasa amin'ny namanao hoe ino araka ny tsabogny raha ohatra ka hitanao zegny le passion-nao, le raha raiky tianao zegny entinao entigny azahoagna vola zegny mba hiteraka liberté financière zegny amintsika jiaby. Atokisiko anao tiako anao safe olombelogno mitovy za zegny anao zao ty agnazavako raha mba azoko honogno zegny amin'ny tsikaritry développement personnel amin'ny Facebook ty ato, page Facebook zegny zavanao amin'ny THIERRY Titan amin'ny page tsikaritry développement personnel na hoe développement personnel tsikaritry, hitanao ato zegny. Raha ohatra ka anao zao zegny amin'ny YouTube THIERRY Titan zegny ato zegny za mbala vogno fo zegny za magnazava raha aminao. Izy ka mila zegny anao amina hevitry maromaro ndraiky zegny, mila hevitry milliardaire zegny karakory atao mampiteraka ny ara-bola bebe kokoa zegny, misy lien zegny ambelako ambana amin'ny description ato. Raha ohatra ka anao zao ty zegny amin'ny Facebook zegny plus d'information zegny ao zegny coachnaka mampianatra za, ary za zao ty koa zegny afaka mi-coacher anao za amin'ny système madinidiniky entinao ampivelatra business-nao, ampivelatra ny hafaliagna misy aminao, ary ahitantsika hafaliagna, fandriam-pahalemagna, fitiavagna zay ary fa lazantsika amin'ny magnaraka tsika misimisy. Azo digno s'abonner volaniko, activer notification anao fotony za mirasa fô peace and love.